Сывлӑх пулсан пурте пулать тетпӗр эпир. Ватлӑх ҫитсен кӑна эпир нумай япала пирки шутлама пуҫлатпӑр. Пенси пирки те ҫавна калама пулать. Республикӑра пенси илекенсен 30 процентне патшалӑх уйӑракан тӳлеве тепӗр хут шутласа параҫҫӗ. Ҫапла майпа ватӑ пенсионерсене, сусӑр ҫынсене тата ҫемьери пӑхакан ҫынна ҫухатсан паракан пенси укҫине августӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа тепӗр хут шутласа пама йышӑннӑ. Ку япала йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пенси укҫин ӳсӗмӗ вара кашнин тӗрлӗрен пулать. Ку ӗнтӗ ҫынна тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫпе тивӗҫтернӗ хуҫаран килет. Вӑл Раҫҫей Пенси фондне хӑй вӑхӑтӗнче страховани взносӗ мӗн чухлӗ хывнӑ, пенси укҫи те ҫавӑн пек шайлашуллӑ пулмалла. Ӑна валли халӑхӑн тӗрлӗ ӗҫлӗ хут пуҫтарса хӑшкӑлмалла мар малалла. Пӗтӗмпех хӑйпе хӑй пулса пырать. Сӑмах май каласан, 2009 ҫултан пуҫласа ӗҫлекен пенсионерсен те заявлени тавра ҫырас ҫук. Ҫакӑнпа пӗрлех саккун пенсионерсен заявлени ҫырмалли ирӗкне те упраса хӑварнӑ. Ун пек чухне пенси укҫине ӳстерессипе ҫыхӑннӑ юлашки улшӑну хыҫҫӑн 12 уйӑх иртсен хут ҫырса ыйтмалла. Тата августра пенсие тепӗр хут шутласа пама кирлӗ мар тесе те заявлени ҫырмалла.